ʻOku ou kole ke u hūfanga pē he ngaahi tala fakatapu tau faʻa fakahoko pē mei fale ni, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu e polokalama ko eni, ko e fakaʻamu pē ke fakamahino e tuʻunga ʻo ʻIsileli ʻi he Tohi Tapu. ʻOku hoko foki e ngaahi vāvākovi ko eni he vā ʻo ʻIsileli pea mo e ngaahi kakai Palesitaine, pea ʻoku lahi leva hono ʻohake e ngaahi fakakaukau taʻefakatohitapu ʻo kau ki ʻIsileli. ʻO tala tuku ai ia ko ʻIsileli ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻikai ko ʻIsileli ia ʻo e Tohi Tapu. Pea tala ia ko e fonua ia ko ē ʻo ʻIsileli ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ne fekauʻaki ʻana mo e fonua ko ē ʻoku talanoa ki ai e Tohi Tapu. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fokotuʻu atu kāinga ko e ngaahi talanoa loi kotoa, mo e ngaahi talanoa faʻu, e ngaahi talanoa ko ia. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke fakafoki mai kimoutolu ki he Tohi Tapu. Ko e taimi lahi foki, ko e meʻa lahi ʻoku hoko he mītia fakasōsiale, ko e tuʻu atu pē ha taha mo ʻene foʻi fakamatala. ʻOku ou fakaʻamu ke ke toʻo maʻu pē ho Tohi Tapu. Kapau ko e tokotaha Kalisitiane koe, tokotaha lotu koe, ʻoku ke mahuʻingaʻia he moʻoni. Fakaʻamu ke ke toʻo maʻu pē ho Tohi Tapu, pea ke fanongo mai ki heʻemau ngaahi fakamatala, pea ke siviʻi mei he Tohi Tapu. Koeʻuhi ke ke ʻilo hono moʻoni. Ke ʻoua te ke tui pē koeʻuhi ko e tala atu ʻe ha faifekau, pe ko ha faifekau toketā. Ka ke tui ki he ngaahi meʻa ʻoku ou fakamatala atu koeʻuhi he ʻoku ke maʻu ia ʻi he Tohi Tapu. Ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ai koeʻuhi he ko e moʻoni ko ē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ʻoku faʻo ʻi he Tohi Tapu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke tau muimui ki he Tohi Tapu, he ko e hala ʻoku tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou. Lahi ʻaupito he ʻaho ni kau faifekau toketā ʻoku nau haʻu, ke nau tui nautolu ki he Tohi Tapu, ke nau tui nautolu ki he ʻOtua, ke nau lau ʻe nautolu ʻenau Tohi Tapu, ko e ngaahi fuʻu fakamahamahalo pē, ngaahi fakanāfala pē ʻoku nau ʻomai. Pea ko e meʻa pango he ʻoku afe ʻa mou tokolahi. Koeʻuhi he mou kumi maʻu pē ki he meʻa ʻoku foʻofoʻou, mo e meʻa ʻoku ngali ongo mālie, ka ʻikai ke mou kumi ki he meʻa ʻoku moʻoni. Ko ia ʻoku ou fakaʻamu, toʻo mai ho Tohi Tapu, pea ke sio ki he fakamatala ko eni ʻoku ou fai, ʻoku ou fakamatala atu eni kia moutolu ʻa e tuʻunga ʻo ʻIsileli ʻi he sio fakapalōfisai ʻa e Tohi Tapu. Pea te tau sio kia Loma vahe 11, pea ko e veesi 1 ki he 32. Ko e ngaahi veesi ia, ko e ngaahi veesi ko ia, ko e ngaahi veesi ia ʻoku ne fakamahino ʻaupito ʻaupito ʻa e tuʻunga ʻo ʻIsileli ʻi he palani ko eni ʻa e ʻOtua, pea mo e ʻuhinga e meʻa ʻoku nau taʻetui ai ki he folofola ʻa hotau ʻOtua. Ko e ʻaho ni foki koeʻuhi ko ʻenau taʻetui ko ē ʻa haʻa ʻIsileli ki he folofola ʻa hotau ʻOtua, pea ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku faingataʻa ai ki he niʻihi tokolahi ke nau pehē, ke nau lau ʻoku tatau e ʻIsileli ʻo e ʻaho ni mo e ʻIsileli ko ē ʻo e ʻaho ko ē. Ko e teʻeki ke nau tali ʻe nautolu ʻa Sīsū ko honau Mīsaia. Ka ʻoku ou fakaʻamu ke fakamatala atu kiate kimoutolu, ko e ʻaposetolo ko Paula eni, manatuʻi ko e tangata Siu ia. Ka ko e ʻaposetolo ko Paula, ko ena naʻa ne hanga ʻo fakahinohino kitautolu ki he ngaahi akonaki kotoa pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku mahuʻinga leva ke tau fanongo ki he fakahinohino ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻEiki, mau kole kiate koe, tatala e poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, ka ke fakahinohino muʻa kimautolu ʻaki hoʻo folofola. Koeʻuhi ke mau ʻiloʻi moʻoni ʻa e ʻAfiona, pea mau tui kiate koe. Pea mau falala ki he palani fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ʻoku fai maʻa ho kakai ʻIsileli, pea kau ai foki mo kimautolu Senitaile ʻoku tui kia Kalaisi, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Sai, ʻia Loma vahe 11, ʻoku kamata ʻaki ʻe Paula, ko e ʻai ʻoku ou toʻo mai ngaahi meʻa ʻe 10 ko eni. Ko e ngaahi fakamatala eni, ngaahi fakamahino eni ʻe Paula meia Loma vahe 11, ʻa e tuʻunga ʻo ʻIsileli ʻi he fakakaukau fakapalōfisai ʻo e Fuakava Foʻou mo e Fuakava Motuʻa. ʻA eni ʻoku tau kei fononga he ʻaho ni, ʻa e ʻuhinga ʻoku nau taʻetali ai ʻa Sīsū ko honau Mīsaia. Ko e ʻuluaki, pehē ʻe Paula ʻi he veesi ʻuluaki, pe kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua hono kakai, ko e ʻuhinga ʻoku nau taʻetui ai. Kuo liʻaki koā ʻe he ʻOtua ʻa hono kakai, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke nau tui ai. Talamai leva ʻe Paula he veesi 2, kuo ʻikai liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, ʻa e kakai naʻa ne tokameaʻi. ʻIkai ke liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai. ʻIsileli ko ē ʻaho ni, ko e hako ia ʻo Siuta, ko kinautolu eni ʻa e hako ʻo Tēvita, manatuʻi naʻe mavaeua e puleʻanga he kuonga ko ē tuʻi ko ē ko Lehopoame, foha ia ʻo Solomone, ʻo ʻi ai e matakali ʻe 10, fatu ʻe nautolu e puleʻanga, naʻe ui ko e puleʻanga ʻIsileli, kolomuʻa ko Samēlia, hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakatoe ʻa Siuta, kolomuʻa ia ko Selusalema. Fononga mai ai, ʻa ia ko e holonga tuʻi ko Tēvita naʻe tauhi ʻe Siuta. Naʻe fononga mai ai ki he taʻu 722 BC, before Christ, pe ko e K.M., kuonga kimuʻa, taki pōpula leva ʻa e puleʻanga ia ko ē ʻIsileli, matakali ʻe 10, taki pōpula kinautolu ki ʻAsīlia. Pea talamai leva ʻe 2 Tuʻi vahe 17, veesi 23, pea talu ai, pea naʻe ʻikai ke toe foki mai ʻa e fakahēʻia matakali ʻe 10. Ko e matakali Siuta, naʻe takihēʻi kinautolu ki Pāpilone he taʻu 586 BC, before Christ, pe ko e K.M. Ka naʻe tala ʻe he kau palōfita ʻIsikeli mo Selemaia ʻe toe fakafoki pē kinautolu ki honau fonua. Pea ko e meʻa ē ʻoku tau sio ki ai, ʻe fakafoki kinautolu ʻe he kuonga ko Kōlesi, ko e tuʻi Pēsia, taʻu 539 K.M., hoko e ngaahi vakavakovi kehekehe, ka naʻe hanga pē he ʻOtua ʻo fakatolonga ʻa e hako ʻo Siuta. ʻA ia, ko e hako eni ʻo Siuta, ʻoku nau hoko ko e puleʻanga ʻIsileli he ʻaho ni, ko hono ʻuhinga ʻoku ui kinautolu ko e kau Siuta. ʻIkai ke liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai. ʻA ia ko e fakamatala ko ē ʻa Paula, pehē ʻe Paula, ko kinautolu ko eni Siu, ʻa Paula, Sione, kau ʻaposetolo mo e toko 3000 ko ē naʻe liliu ko ē he ʻaho Penitekosi, naʻa nau papitaiso, naʻa nau fakatomala, naʻe kamata ai muʻaki siasi faka-Kalisitiane. Ko e kakai ia ʻoku ui ʻe Paula, ko kinautolu ia e kakai ʻo e ʻOtua, kuo fakakau kinautolu ia ki he ngaahi talaʻofa ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai. Ko e toenga ko ē ʻo ʻIsileli, neongo ʻenau taʻetui ki he ʻOtua, ka ʻoku teʻeki ai ke liʻaki ʻe he ʻOtua ia hono kakai. Talamai ʻe Paula he veesi 5, Loma vahe 11, ʻoku pehē foki ʻi he taimi ko eni, ʻoku ʻi ai ha toenga. ʻA ia ko ʻene ʻuhinga ko e kiʻi toenga. Ko e kiʻi toenga eni ʻa kinautolu ko ē naʻe liliu ko ē ʻe he ʻOtua he kuonga ko eni Fuakava Foʻou. Ko nautolu ʻoku ui ko e kiʻi toenga. Ko e kiʻi toenga ia ʻoku fakahanga ʻe he ʻOtua ʻo fakalotuʻi kinautolu, fakatuiʻi kinautolu ki he kosipeli. Ka ko e fakatoe, ko e toenga ko ē ʻo ʻIsileli, ʻa ia ko e fuʻu konga lahi ko ē ʻo ʻIsileli, ko nautolu ia ʻoku nau kei fakafefeka, ʻoku kei fakafefeka kinautolu ʻi honau ʻOtua. ʻA ia ʻoku teʻeki ai ke liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai. Neongo e ʻaho ni tau sio ki he ngaahi ngāue kovi ko eni ʻoku fai ʻe he Hamas mo e feʻiʻanekinaʻi ʻo ʻIsileli, ngaahi fonua lahi ʻo māmani. Ka ʻoku talamai pē ʻe he Tohi Tapu kiate kitautolu, teʻeki ai liʻaki ʻe he ʻOtua hono kakai, ʻa ē naʻa ne tokameaʻi. Manatuʻi ko kinautolu ē naʻe fili ʻe he ʻOtua. Ko hono ua, pehē ʻe Paula, ko e hā leva ʻoku ʻikai te nau hokosi ai e taumuʻa ʻa e ʻOtua ke nau tui kia Kalaisi? Kapau teʻeki ai ke liʻaki ʻe he ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻOtua, ko e hā e meʻa ʻoku ʻikai ke nau aʻusia ai ʻa e tui kia Kalaisi? Pehē ʻe Paula ʻene fakamatala, ʻoku ʻosi hokosi ʻa e taumuʻa ia ʻa e ʻOtua ko ē ki ʻIsileli ʻe he kiʻi toenga ko ē naʻe hangē ko ia, ko e ʻaposetolo mo e toko 3000 ko ē naʻe ului ʻi he ʻaho Penitekosi. ʻOku hokosi ʻe kinautolu ia ʻa e tuʻutuʻuni fili ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai maʻa hono kakai. Ka ko hono toe. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke pehē ko e kiʻi toenga pē ko ē Paula pē mo e toko 3000 ko ē fakahaofi. ʻOku kau kotoa ʻa ʻIsileli mo ʻIsileli taʻetui. ʻIsileli ko ē ʻaho ni taʻetui. Nau kau kotoa ki he palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua. Hokosi ʻe haʻa fili, ka ko hono toe ʻo ʻIsileli, fuʻu tokolahi ʻa eni ʻoku aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku kei fakafefeka pē ʻe he ʻOtua ʻa kinautolu ke nau taʻetui ki honau Mīsaia. ʻA ia, teʻeki ai ke liʻaki ʻe he ʻOtua kinautolu. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua ʻi he ʻaho ni, ne hanga ʻe ia ʻo fakakakato ʻene taumuʻa ki he niʻihi ko eni kau Siu hangē ko Paula mo kinautolu ʻe toko 3000, naʻe kamata ai muʻaki siasi. Mou meʻa foki ko e kamata muʻaki siasi, pea ko e taha e palopalema ko ē naʻe fekuki mo e ʻuluaki siasi, ʻa e hū atu e kau Senitaile. Naʻe ʻikai ke ʻamanaki ʻa e muʻaki siasi faka-Kalisitiane ia te tau kau Senitaile he fakamoʻui, ko e manatuʻi ko e Mīsaia, ko e Mīsaia ʻo kinautolu. Naʻe ʻave ko ē, ʻalu ko ē ʻa Pita ko ē ʻo malanga he fale ʻo Koliniusi ʻo ne ʻave ai e kosipeli ki he kau Senitaile. Naʻe foki mai ko ē naʻe fakamaauʻi ʻi Selusalema, pe ko e hā e meʻa naʻe ʻalu ai. Pea ʻi he fakamatala ko ē ʻe Pita ʻa e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he fale ʻo Koliniusi ʻo hangē tofu pē ko ʻene hifo ko ē he ʻaho Penitekosi. Naʻe talu ai ʻenau pehē, tā kuo foaki ʻe he ʻOtua e fakatomala ki he moʻui ki he Senitaile. ʻA ia, ko e taha ia e ʻuluaki palopalema naʻe fekuki mo e muʻaki siasi pea naʻe ui e Kōsilio ʻo Selusalema, talanoa ki ai ʻa Ngāue vahe 15, ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo solova e meʻa ko ē. ʻOsi hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo fakakakato ʻene kiʻi tuʻutuʻuni fili ka ko hono toe ʻo ʻIsileli. ʻA ia ʻoku kei toe ke fakamoʻui ʻa e toenga ia ʻo ʻIsileli ko eni ʻoku nau taʻetui. Ko hono tolu. Ko ʻenau taʻetui ko eni ʻa haʻa ʻIsileli, te nau taʻetui ko ia ke nau tō ʻaupito ai ʻo ʻikai te nau toe aʻusia ʻa e fakamoʻui? Talamai ʻe Paula, ʻikai. Ko e meʻa ʻi heʻenau taʻetui, ko ʻenau ʻuhinga ʻenau taʻetui ʻanautolu ko e palani ʻa e ʻOtua. ʻOku nau fakataʻetui kinautolu ʻe he ʻOtua kae hoko ʻa e fakamoʻui ki he Senitaile. Pea ko e veesi 11 leva Loma vahe 11 talamai koeʻuhi ke fuaʻa ʻa e faʻahinga ko ē ʻa ʻIsileli. Ko e fakakaukau ʻa e ʻOtua ke ne ʻave e fakamoʻui, mai e fakamoʻui kiate kitautolu, he ʻilo e Siu ʻa ʻIsileli kiate kitautolu ha ʻaho. Pea nau fuaʻa, hā e meʻa ʻoku tau maʻu ai ʻe tautolu e fakamoʻui naʻe tonu ia ko e fakamoʻui ʻo kinautolu. Pea te nau haʻu leva ʻo tui ki honau ʻEiki mo Mīsaia ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻIo, ko hono moʻoni, talanoa ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula, kuo hoko ʻa ʻenau tō mo hono fakafefeka kinautolu. Ngaahi ʻIsileli ko eni taʻetui. Hoko ʻenau taʻetui ko ē he ʻaho ni ki honau Mīsaia, ko e fakakoloa ia ki māmani. Koeʻuhi ʻoku ui ai kitautolu e Senitaile ke tau hū atu ʻo maʻu ʻa e fakamoʻui. Hoko ʻenau taʻetui ʻanautolu ko e fakakoloa ʻo e Senitaile. Pehē leva ʻe Paula, huanoa ha meʻa ʻe maʻu mei honau fakakakato. ʻA ia, ʻoku tuʻu pē palani fakamoʻui ʻa e ʻOtua ki ʻIsileli kātoa. Neongo e kiʻi toenga ē naʻe ului he ʻaho Penitekosi, ʻo Paula mo e kau ʻaposetolo ko ē, tokolahi ʻe fakafefeka. Ka ko e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku nau kau kotoa ki ai ʻa e toenga ko eni ʻo Paula mo e meʻa naʻe ului, mo kinautolu ʻoku kei taʻetui. ʻI he ʻaho te nau fakamoʻui nautolu ʻe he ʻOtua, talamai ʻe Paula ʻi he veesi 15, Loma 11, ko e moʻui tofu pē mei he mate. ʻA ia, hangē pē ko kitautolu. Talamai ʻe Paula naʻa tau mate kotoa pē ʻi heʻetau ngaahi angahala, ʻEfesō vahe 2. Fakatoetuʻu kitautolu ʻe he ʻEiki. ʻE pehē pē ʻa e ʻaho ʻe fakafoki ai ʻe he ʻEiki ʻa e fuʻu toenga ko eni ʻo ʻIsileli ʻoku nau kei fakafefeka. He ko kinautolu ia, ko e kakai fili ʻa e ʻOtua, ko e kakai ia naʻe ʻilo ʻe he ʻOtua, ko kinautolu pē kakai naʻe ʻilo ʻe he ʻOtua ki. Ko e meʻa hono fā, naʻe lea ʻa Paula ʻo fakahinohino kitautolu, ko ʻIsileli, ko e fuʻu ʻōlive tapu ia ʻa e ʻOtua. Ko e fuʻu ʻōlive tapu ia ʻa e ʻOtua. Pea ne pehē leva ʻe Paula, ko e fuʻu ʻōlive pē, ko hono tefito mo hono ngaahi vaʻa. Ko e fuʻu ʻōlive ko ʻIsileli. Ko hono tefito ko ʻenau ngaahi kui ia, ʻa ʻĒpalahame, ʻa ʻAisake, ʻa Sēkope, ʻa e ngaahi matakali ʻe 12 ko eni ʻoku kau ai ʻa Siuta. Ko kinautolu e tefito. Pea ʻoku toputapu e fuʻu tefito he ko kinautolu naʻe ui ʻe he ʻOtua, naʻe fili ʻe he ʻOtua, ko kinautolu naʻe fai ʻe he ʻOtua ki ai ʻene fuakava. Pea kapau leva ʻoku toputapu ʻa e tefito, huanoa e ngaahi vaʻa. ʻA ia ko e ngaahi vaʻa ko ʻIsileli ia ʻoku toputapu, ko e fuʻu ʻōlive tapu ʻa ʻIsileli ia ʻa e ʻOtua. Sai, ko e meʻa hono hoko leva, meʻa hono nima ia. Talamai leva ʻe Paula, ko e Senitaile ko ē ʻoku tui kia Kalaisi, ʻoku hunuki kitautolu ki he tefito tapu ko ē. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo fetongi ʻa ʻIsileli. He ko e kakai ʻoku pehē nautolu he ʻaho ni ko ʻIsileli foʻou kitautolu ia ʻa e kau Kalisitiane. Ko e siasi faka-Kalisitiane ko ʻIsileli foʻou. ʻIkai, ʻoku ʻikai ko e fakahinohino ia ʻa e Fuakava Foʻou. Talamai ʻe Paula ia, ʻoku kei tuʻu pē fuʻu tefito ia ʻa ʻĒpalahame, ʻAisake, ʻa Sēkope, ʻa e matakali ʻe 12, ko kinautolu naʻe fai ki ai ʻa e palōmesi mo e fuakava ko ē ʻa e ʻOtua. Kei tuʻu pē, ko e meʻa fakatapui ai ʻa e fuʻu ʻōlive. Ko kitautolu ko ē ʻoku tui ki he ʻEiki Mīsaia ko ē ʻo ʻIsileli, ʻa ia naʻe talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame, kia Sēkope, kia ʻAisake, kia Sēkope. Tautolu ko ē ʻoku tui ki ai, ʻoku ʻoatu tautolu ia ko e ngaahi vaʻa ʻōlive vao, ʻo hunuki kitautolu ki he ngaahi vaʻa, ke tau hoko ko e vaʻa ʻo e fuʻu ʻōlive tapu ko ē ʻa e ʻOtua ko ʻIsileli. ʻA ia ko hono moʻoni, ʻoku tau maʻu ʻa e tautolu e monūʻia ʻi heʻetau kau ki he ʻIsileli, ki hono ʻoatu tautolu hunuki ke tau kau fakataha mo e hako ʻo ʻĒpalahame. Tau hoko tautolu ko eni ʻa e kau Kalisitiane ko e hako ʻo ʻĒpalahame, mei heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kalētia vahe 3 veesi 29. Tau hoko ko e tau maʻu ʻa Kalaisi, tau hoko ai ko e hako ʻo ʻĒpalahame, ʻoku ʻikai ke tau ʻea ki he ngaahi palōmesi ko ē naʻe fai ki he fuʻu tefito e fuʻu ʻōlive. Palōmesi fakamonūʻia, palōmesi puleʻanga, ʻa e palōmesi ʻo e fai fakamoʻui, palōmesi ʻo e ʻave ʻetau ngaahi hia. Ko e ngaahi palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe fai ia ki he fuʻu tefito. Pea ko tautolu ʻoku tau tui, ʻoatu tautolu hunuki, ko kinautolu ko ē ʻoku taʻetui. Ko e taʻetui ko ē ʻa ʻIsileli, tuʻusi ngaahi vaʻa ia ko ē. ʻA e ngaahi vaʻa tefito ko ē ʻo e fuʻu ʻōlive. Ka ko hono ono leva, talamai ʻe Paula, ʻoku hunuki ki he tefito tapu ʻo e fuʻu ʻōlive ʻa e kakai kotoa pē ʻoku tui kia Kalaisi, ʻa e Siu mo e Senitaile. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ʻoku ʻikai ke pehē ke toe ʻi ai ha faingamālie ke pehē ke fakamoʻui, ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli ia hanau fai ki he lao, pe ko hanau faʻahinga founga, pe ko e pehē ko e hako kinautolu ʻo ʻĒpalahame. Mole ke mamao. ʻE fakamoʻui tatau pē ʻa ʻIsileli mo kitautolu e Senitaile, ʻi heʻetau ʻono hunuki kitautolu ki he fuʻu tefito e fuʻu ʻōlive, ki he ngaahi palōmesi mo e ngaahi fuakava ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻenau ngaahi kui. ʻA ia, ko e toe taimi ni ko ʻenau taʻetui, tuʻusi kinautolu. Ka kapau te nau tui, ʻe ʻomi mo kinautolu foki ʻo hunuki fakataha mo kitautolu. Koeʻuhi ke tau maʻu moʻui fakataha mo haʻa ʻIsileli, ke tau nofo maʻu. ʻA ia ʻoku talamai ʻe Paula kiate kitautolu, naʻe tuʻusi kinautolu. ʻA ia ko e ʻuhinga eni ki he haʻa ʻIsileli. Naʻe tuʻusi kinautolu ko ʻenau taʻetui. Tuʻusi kinautolu mei he fuʻu tefito toputapu ko ē ʻo e ʻōlive mei heʻenau ngaahi kui, mei he ngaahi palōmesi naʻe fai ki heʻenau ngaahi kui. Tuʻusi kinautolu mei ai ko ʻenau taʻetui. Pea ʻoku ke tuʻu koe, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga mai eni kiate koe mo au Senitaile. Ta tuʻu kitaua, he ʻoku ʻoatu kitaua ko e vaʻa ʻōlive vao ʻo hunuki kitaua ke hanga ʻe he fuʻu tefito ʻo fakamoʻui kitaua ke ta hoko ko e vaʻa ʻōlive, ko e fuʻu ʻōlive ko eni. Kapau he ʻikai te nau nofo maʻu heʻenau taʻetui, ʻa ia ko e ʻuhinga eni ki ʻIsileli. Kapau he ʻikai ke nofo maʻu ʻa ʻIsileli heʻenau taʻetui, ʻe hunuki mo kinautolu, he ʻoku mafai ʻe he ʻOtua hanau toe hunuki. Mafai ʻe he ʻOtua hanau toe hunuki. Malava ʻe he ʻOtua, ko e ʻOtua pē ko ē naʻa ne hanga ʻo tuʻusi kinautolu, ʻoatu kitautolu he vaʻa ʻōlive vao, hunuki koeʻuhi ke tau tui kia Kalaisi. Ko e ʻOtua tatau pē, mafai ke ne toe toʻo mai pē vaʻa ko ē, ʻa e vaʻa totonu ko ē fuʻu ʻōlive, ʻi haʻane tui kia Kalaisi, ʻo hunuki ia ki he fuʻu ʻōlive. Ka ko e meʻa ʻoku hoko he taimi ni, pea ko e meʻa hono fitu, ʻe talamai ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku lolotonga fakatō ʻe he ʻOtua ia ha fakafefeka ki haʻa ʻIsileli. Meʻa mahuʻinga, ʻi he tangata faka-Tonga, ʻoku fakatō ʻe he ʻOtua ha fakafefeka ki haʻa ʻIsileli. Ka ko ʻene palani fakamoʻui ia maʻa māmani kātoa. Ko hono ʻuhinga e taʻetui ʻa haʻa ʻIsileli, he ko e palani fai fakamoʻui ʻa e ʻOtua maʻa māmani kātoa. Sio ki ai, ko e palani fakamoʻui māmani kātoa, ʻoku kau ai hono fakafefeka ʻo haʻa ʻIsileli. Veesi 25 ko e vahe 11, talamai kiate kitautolu ʻe he ʻaposetolo ʻe Paula kiate kitautolu, ʻo pehē mai, he ʻoku ou loto kāinga, ke ʻoua naʻa puli ʻa e misiteli ko eni meiate kimoutolu, koeʻuhi ke ʻoua te mou ʻafungi. Ko eni, kuo tō ki haʻa ʻIsileli, kae ʻikai ki honau kotoa, ʻa e fakafefeka. Pea ʻe pehē pē kae ʻoua ke hū mai hono kotoa ʻo e Senitaile. ʻA ia, ko hono moʻoni kuo ʻoatu kitautolu ia ʻo hunuki. Ke ʻoua te tau ʻafungi ʻo tau pehē, tautolu tau hanga ʻe tautolu ʻo fetongi ʻa e ngaahi vaʻa fakaenatula ko ē fuʻu ʻōlive, ʻikai. Faingofua pē ki he ʻOtua ke ne toe toʻo mai hanau tui kia Kalaisi, fakahū kinautolu, pea ʻoku tokolahi pē mo e kau Kalisitiane ʻi he ʻaho ni, ko e kau Siu ia, kuo ʻosi ʻomai kinautolu ia ʻo hunuki fakataha mo kitautolu ki he fuʻu tefito ko eni ʻo e fuʻu ʻōlive. Ko e talamai ʻe Paula, ko e misiteli, ke ʻoua naʻa tau ʻafungi. ʻOku tō ki haʻa ʻIsileli, kae ʻikai ki honau kotoa. ʻA ia ko hono moʻoni kuo ʻosi ʻi ai pē kau Siu, hangē ko e talanoa ʻa Paula mo kinautolu he ʻaho ko ē kuonga Fuakava Motuʻa, naʻa nau liliu kinautolu ko e ʻaho ni, ko e pē mo e kau Siu, nau Kalisitiane, nau lotu ʻi Selusalema mo e ngaahi feituʻu kehekehe ʻo ʻIsileli. Kuo tō ki haʻa ʻIsileli ʻa e fakafefeka. ʻA ia ko hono ʻuhinga ʻenau taʻetui. Ko hono ʻuhinga ʻenau taʻetui, ko e hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakafefeka kinautolu. Pea ʻe pehē ai pē, pea ʻe nofo ai pē ʻa e fakafefeka ʻa ʻIsileli mo e taʻetui ʻa ʻIsileli, kae ʻoua ke hū mai hono kotoa ʻo e Senitaile. ʻA ia ʻoku tali ʻa ʻIsileli ia ke ʻosi mai kitautolu e Senitaile, ke hū mai hotau kotoa, ʻa e kakai fili ko ē ʻa e ʻOtua mei he Senitaile. Mou sio ki he misiteli ko eni ʻo e ngāue ʻa e ʻOtua. Ne hanga ia ʻo fakafefeka haʻa ʻIsileli he ʻaho ni. Koeʻuhi ka ne hanga ʻo fakahū mai kitautolu, ʻa kitautolu ko eni, ko e ngaahi vaʻa ʻōlive vao. Ke ʻomai kitautolu ʻo hunuki. Pea kuo ʻosi ʻi ai ʻene fika, naʻe talanoa ko ē tohi Fakahā ki he toko 144,000. Ko e ʻuhinga ia, ko e toko 144,000 pē fakahaofi, hangē ko e lau ko ē ʻa e Jehovah Witness, mole ke mamaʻo. Ko ʻene ʻuhinga, ʻa Sione, meʻa ʻoku sio ki ai e tohi Fakahā, ʻoku ʻi ai ʻa e fika, ʻa e kakato ʻo e Senitaile. Ko e ʻaho ko ē kakato ai e hū mai e Senitaile, pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo toki toʻo ʻa e fakafefeka pea mei haʻa ʻIsileli koeʻuhi ka nau, ʻa ia fakaʻofa haʻa ʻIsileli. Ko e ʻuhinga ʻenau fakafefeka, ʻuhinga ʻenau taʻetui ki honau ʻOtua, koeʻuhi ka ta hū mai kitaua ʻo maʻu moʻui, pea totonu ke ta fakafetaʻi ki he ʻOtua. Koeʻuhi, ke sio ki heʻene, ko e misiteli ʻene ngāue ʻoku fai. ʻEne hanga ʻo fakataʻetuiʻi hono kakai. Koeʻuhi ka ʻatu kitautolu ke tau kau he fakamoʻui ko e meʻa naʻe palani, naʻe palōmesi ʻaki ia kia ʻEpalahame mo hono hako, ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi puleʻanga kotoa, ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Sio, palōmesi naʻe fai kia ʻEpalahame mo hono hako. Ka ʻoku fakakau kitautolu ki ai, ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa hono valu leva, talamai leva kiate kitautolu, ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kātoa, he ko e ʻOtua tauhi lea hotau ʻOtua. ʻE fakamoʻui ʻa ʻIsileli kātoa. ʻA ia, sio ki he veesi 26 ko e vahe 11 Loma. Pea ka pehē, ʻa ia kapau ʻe ko e ʻuhinga ʻa Paula, ko e ʻaho ko ē hū mai hono kotoa e Senitaile, pea ka pehē, pea ʻe toki fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa, ʻo hangē ko e meʻa kuo tohi. Sio, ko e meʻa kuo tohi ko e folofola. Ko e meʻa foki ko e folofola pea te ke lau e Fuakava Motuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻasi ai haʻatau hingoa ʻatautolu ko eni, kakai mei Tonga, kakai mei Fisi, kakai mei Pasifiki ʻe fakamoʻui kitautolu. Ko e talanoa e Fuakava Motuʻa, ko e talanoa pē ki he hako ʻo ʻEpalahame, hako ʻo ʻAisake, hako ʻo Sēkope. Ko nautolu fai ki ai e palōmesi. Ko nautolu fai ki ai e fuakava. Ko nautolu ia e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko nautolu, ko nautolu e ngaahi kui, e ngaahi kātoanga ʻa e fakalotu. Talamai kiate kitautolu, ʻAho ko ē kotoa mai Senitaile, ʻe toki fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa, hangē ko e meʻa kuo tohi. ʻA ia ko e meʻa kotoa pē kuo tohi, ko e folofola hotau ʻOtua. Pea ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua tauhi lea. ʻOku malava hotau ʻOtua ʻo meʻa kotoa pē. Meʻa pē taha ʻoku ʻikai ke lava hotau ʻOtua ke loi. ʻIkai ke lava hotau ʻOtua ke loi. ʻA ia, ʻe fakamoʻui ʻa ʻIsileli kotoa pē, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua tauhi lea. Ko e ngaahi fuakava ko ē naʻa ne fai ki heʻenau ngaahi kui, kuo pau ke fakakakato ʻe he ʻOtua ia ʻa e ngaahi palōmesi ko ē. Ko e sio ki he veesi 27, ʻa e veesi 26. ʻA ia ko e meʻa kuo tohi, pea talamai leva ʻe Paula, ko e hā e meʻa kuo tohi? ʻE haʻu mei Saione ʻa e Huhuʻi, pea te ne ʻave ʻa e fakaʻotuamate meia Sēkope. ʻA ia, ʻe haʻu ko e Huhuʻi ko ē, ʻa eni ko e Huhuʻi ko ē ʻoku tau ʻinasi ai, ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e Huhuʻi mei Saione. Manatuʻi ʻaho ko ē naʻe hāʻele mai, hāʻele ki Saione. ʻEne hāʻele mai ko ē ki Selusalema. Naʻe hāʻele mai ia ki he temipale ko ē ʻo e ʻOtua ʻi Selusalema. Ko e Huhuʻi naʻe haʻu mei ai. Haʻu mei Saione ʻa e Huhuʻi, pea te ne ʻave fakaʻotuamate meia haʻa Sēkope. Sio ko e ʻaho ni, haʻu e Huhuʻi ia ʻave ʻetau fakaʻotuamate. Ka ko ʻene kakato ko ē ʻa e kotoa ʻo e kau Senitaile, pea hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo fakaai ʻene talaʻofa, ko e talaʻofa naʻe fai, ko e talaʻofa kia Sēkope. Ke ne ʻave ʻa e fakaʻotuamate ko ē ʻa haʻa Sēkope. ʻIo, neongo e taʻetui ʻa haʻa ʻIsileli ʻaho ni, ka ʻi ai e ʻaho ʻe ʻave ʻe he ʻOtua ʻenau fakaʻotuamate, pea fakafoki kinautolu ke nau tui ki honau ʻOtua. ʻA ia, talamai leva veesi 27 ko ē vahe 11, Loma vahe 11, pea ko e fai ia ʻeku fuakava mo kinautolu, ʻa ʻeku ʻave ʻenau hia. ʻA ia, palōmesi ko e ʻave ʻetau ngaahi hia, ko e palōmesi naʻe fai ki ʻIsileli. Manatuʻi ko e kovinānite foʻou, kovinānite ko ē naʻe talaʻofa kia Selemaia vahe 31, talaange ko e, te u tohi ʻeku lao ki homou loto, pea te mou fiefia, ka ke toe ako ʻe ha taha ki hono kaungāʻapi, te mou ʻilo kotoa pē ki he ʻOtua. Pea talamai leva ʻe Selemaia, pea ʻikai te u toe manatua hoʻomou ngaahi angahala. Ko e lea naʻe fai ki haʻa ʻIsileli. Ko e lea ia ʻa e palōfita naʻe fai ki he hako ʻo e ʻOtua. Ka mou sio ko e ʻaho ni ʻoku tau ʻinasi kitautolu he kovinānite foʻou ko ia ko Kalaisi mo hono taʻataʻa. Kuo haʻu ia kiate kitautolu ko e fakafefeka ʻe he ʻOtua ia ʻa e loto ʻo haʻa ʻIsileli. Ka ʻi ai e ʻaho ʻe fakakakato ʻe he ʻOtua ʻene fuakava ko ē, ko e fuakava naʻa ne fai ki haʻa Sēkope. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou ʻilo, ko e ʻIsileli ʻo e ʻaho ni, ko e ʻIsileli taʻetui ia, ka ko e ʻIsileli ʻofeina ia. Ko e ʻIsileli pē naʻe ʻilo ʻe he ʻOtua, ko e kakai fili pē ʻa e ʻOtua. Ko e kakai pē ʻoku kei palani ʻa e ʻOtua, naʻe fai ki ai e palani ʻa e ʻOtua he Fuakava Motuʻa, ke fai honau fakamoʻui, ko e pē naʻa ne fai e ngaahi talaʻofa ko ē ʻene ʻave ʻenau hia, ʻave ʻenau fakaʻotuamate. Tau ʻinasi kitautolu ai ko e meʻa ʻia Kalaisi. Ko e palōmesi ia ʻa kinautolu. Mou sio ki he fakamatala ko ē, talamai, ʻoku tatau ʻaupito e ʻaho ko ē ʻe toki fakamoʻui ai ʻa ʻIsileli kātoa. Ko e tau ʻilo tofu pē ko fē ʻaho ʻe hoko ai ʻe toki fakamoʻui ai ʻa ʻIsileli kātoa. Ka ko e ʻuhinga ia, ʻe fakamoʻui kotoa kinautolu, ʻa e hako kotoa pē ʻo e matakali ʻe 10, ko nautolu ia hako ʻo ʻEpalahame. Manatuʻi ko e hako foki ʻo ʻEpalahame naʻe ʻi ai ʻa ʻIsimēʻeli ʻoku ʻikai ke kau ia he lau. Naʻe ʻi ai mo ʻĪsoa ʻoku ʻikai ke kau he lau, naʻe tuʻutuʻuni pē ʻe he ʻOtua ko e kakai fili ʻa e ʻOtua hako ʻo Sēkope. ʻI ai e matakali ʻe 12 ai. Pea ko kinautolu ʻoku nau hako mai ʻo maʻu ʻa ʻIsileli, ʻa eni ʻe fakamoʻui kinautolu ʻe he ʻOtua he ko e palōmesi naʻe fai kiate kinautolu. ʻA ia, tatau ia mo e folofola ko ē ʻa Sīsū naʻe fai ʻia Luke vahe 13, veesi 35, naʻe pehē ʻe Sīsū, ʻe ʻikai ʻaupito te mou toe sio kiate au, kae ʻoua ke mou pehē, hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. ʻA ia, ʻe ʻi ai e ʻaho. Ko e toki ʻaho ko ē ʻe toe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻe hanga hake ʻa ʻIsileli pea te nau pehē, hoto ʻofa kiate ia ʻoku hoko mai ʻi he huafa ʻo e ʻEiki. Te nau tui ki honau Mīsaia. Te nau sio ʻo mamata ki he tokotaha naʻa nau hokaʻi, pea te nau tui pīkitai kiate ia, ʻe maʻu e moʻui taʻengata ʻi hono huafa. ʻIo, ko e Huhuʻi ʻe haʻu mei Saione, pea te ne ʻave fakaʻotuamate ʻa Sēkope, pea te ne fai ʻene fuakava mo kinautolu, he ʻave ʻe he ʻOtua ʻenau ngaahi hia, ʻa e ngaahi hia ʻa e haʻa ʻIsileli ʻo e ʻaho ni, neongo ʻenau taʻetui. Veesi ko e meʻa hono hiva leva, talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, ʻoku moʻoni, veesi 28 eni ʻo Loma vahe 11, ʻoku moʻoni, ʻi he sio fakakosipeli, ʻoku ne fili ʻaki kinautolu, koeʻuhi ko kimoutolu. ʻIo, ʻoku moʻoni, ko e sio ko ē mei he kosipeli, ko e ngaahi fili kinautolu ʻa e ʻOtua, ʻa nautolu he ʻaho ni, koeʻuhi ʻoku nau taʻetui kinautolu ki he talaʻofa ko ē naʻe fai ki heʻenau ngaahi kui. Ko e fili kinautolu ia koeʻuhi ko kimoutolu, ko kitautolu ia kuo hunuki kitautolu ia ki he fuʻu ʻōlive, toki fakatapui fakataha kitautolu ia mo e tefito ʻo e fuʻu ʻōlive. Ko kinautolu ʻoku nau kei taʻetui, ʻa ia ko e fili kinautolu ia ʻo kinautolu hangē ko kitautolu ko eni kuo hunuki e fuʻu ʻofa. Ka ko e, ka ʻi he sio fakaetuʻutuʻuni fili, ka ʻoku nau ʻofeina, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kui. Ko ʻIsileli neongo ʻenau taʻetui, neongo hono ngaahi koviʻi kinautolu ko eni hangē ko e meʻa ʻoku fai ʻe Hamas, neongo hono fehiʻanekinaʻi he kau Palesitaine mo kinautolu. Ka ko e sio fakatuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua, ko e kakai ʻofeina kinautolu. Ko e tuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua naʻa ne fili ai kinautolu. Ko e tuʻutuʻuni fili ʻa e ʻOtua naʻa ne tuʻutuʻuni ko e fonua ko ē ʻoku nau nofo ai ko e fonua ia ʻo kinautolu. Manatuʻi ko e palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame ʻia Sēnesi vahe 15. ʻIkai toe toʻo ia ʻe ha taha. He ko e palōmesi ʻa e ʻOtua naʻa ne fai ʻaki ʻe he ʻOtua ʻe ia ia. Naʻa ne hanga ʻe ia ʻo palōmesi pea mohe ʻa ʻEpalahame kae fononga e ʻOtua he loto ʻo hōvani naʻe kohu. ʻIa Sēnesi vahe 15, he vahaʻa e ngaahi konga manu, ko e fakamoʻoni ʻa e ʻOtua, ko au te u ʻoatu e fonua ia. Tatau pē pe ko e hā e meʻa ʻa ʻIsileli ʻoku fai. Ko e palōmesi ʻa e ʻOtua naʻe ʻange ko e tuʻutuʻuni fili. Kuo fili kinautolu, ko e hako kinautolu ʻo ʻEpalahame, ko e hako kinautolu ʻo Siuta. Ko kinautolu ē naʻe fai ki ai e palōmesi ʻo e fonua ʻoku nau nofo ai. Ko e fonua ia ʻo kinautolu. ʻIkai ke toe lava ha taha. He ko e tuʻutuʻuni fili ia ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kinautolu. ʻI he sio fakatuʻutuʻuni fili, ʻoku nau ʻofeina, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kui. Sio, koeʻuhi ko ʻenau ngaahi kui. Koeʻuhi ko e palōmesi ko ē naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻenau ngaahi kui. Ko e fakaʻosi leva, ʻe fakamoʻui pē mo ʻIsileli ʻi he meesi ʻa e ʻOtua, hangē ko ia ʻoku tau ʻinasi ai. ʻAho ni ʻoku tau ʻinasi tautolu he meesi ʻa e ʻOtua, he naʻa tau talangataʻa kotoa pē, naʻa tau mate kotoa pē ʻetau ngaahi angahala. Ka ʻoku lolotonga fakafefeka ʻe he ʻOtua e loto ʻo haʻa ʻIsileli he ʻaho ni. Nau lolotonga taʻetui mo kinautolu. Ka ʻi ai e ʻaho, ʻaho ko ē te nau hanga ai ko honau Mīsaia. ʻAho ko ē ʻe haʻu ai e fakamoʻui mei Saione ke ʻave ʻenau ngaahi hia. ʻAho ko ē ʻe fai ai honau fakamoʻui, ʻe fakamoʻui pē mo kinautolu ʻi he meesi ʻa honau ʻOtua. ʻA ia, ʻikai ke pehē ke toe fakamoʻui ʻa ʻIsileli ʻi ha founga kehe. ʻE fakamoʻui pē mo kinautolu koeʻuhi ko e meesi ʻa hotau ʻOtua. Hangē pē ko ia ʻoku tau moʻui ai, kuo loki ʻe hotau ʻOtua ʻa kitautolu kotoa pē ki he talangataʻa koeʻuhi ke ne fai meesi ki he kakai kotoa pē. Loma vahe 11 veesi 3. Tau talangataʻa kotoa pē pea kau ai mo ʻIsileli, koeʻuhi te tau moʻui kotoa pē he meesi ʻa hotau ʻOtua ʻia Kalaisi. ʻA ia, ʻoku teʻeki ai ke fetongi ʻe he Kalisitiane ia ʻa haʻa ʻIsileli, ʻoku kei tuʻu pē fuʻu tefito ʻa kitautolu ʻo hunuki ki ai. Ko hono moʻoni ia. Teʻeki ai ke tau lava kitautolu ke fetongi. Pea ʻoku ʻikai ke toe ha fakamoʻui, ha halanga fakamoʻui kehe ia ke maʻu ai ʻe ʻIsileli ʻa e fakamoʻui ka ko Kalaisi pē. Ka nau ka tui, ʻe ʻomai mo kinautolu ʻo hunuki ki he foʻi tefito ko eni e fuʻu ʻōlive, ʻa eni ʻoku tau kau ai mo kitautolu he ʻaho ni. ʻEiki, mau kole kiate koe, hanga muʻa ʻo liliu e loto ho kakai. Fakakakato muʻa e fika ʻo e Senitaile, kae fakahū mai ho kakai ʻIsileli, koeʻuhi ʻoku ʻofeina kinautolu ko hoʻo tuʻutuʻuni fili, ke mau lava mamata ki honau fakamoʻui ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.